Hindi. Then nakaliang kajong nga, kada ko bang anwan ban ay jing kersan ya kani jing dawa reservation policy. Tolong ba ngalai ino syadin ya baru ki political party wat nga de umong kersan jong UDP. Ngapu ya kajak Pendiri Ahmad namar kade kemat ke ba iba arden di dawa ban syong satangan kade na menta jong ilang baru kajak Pendiri kasih jadi. Kani kani kemat ke ba ngaru suku maka kita ya kalong din kaman din ini kamtam kani ka lat yo kam yo jam kani kani benta ke ba ikut sama pulih jini ke ba kita ke ba suku ba kade kemat ke ba don kam na menta jong ngaru bangan mi kemat pan aji kecil. Ka Madu pangaya di election ako sayong ladap keren banga ngamdeu presiden ngamdeu sekretari jong ka UDP. Andre nakaliang jong MLA banga ngalada penjob. Kami ka sintur ketin ke baong ba ngan keren di gini kimat lada de ka reservation policy, lada de ya ka roster recruitment policy, lada de ya ka INP, lada de ya ka UCC. Nak kalau ban keren kumu MLA lada PPG tengah kami nanti bau MLA jongi ngaman keren tani tagi uwe jong UDP yo jong la jong suwa ba ni banga ngalai ke job man ngatri sitom man penjob wala kadaru ngadon ke jingya dei bam bahajan ba presiden jong UDP wat yo presiden di UDP bade umat baru nan sakren kalau ada keren ngangam jing peri ai kalau ada penjob kalau ada pendap ya ka nongrim ke banga ngayang tangata ka banga milki bagi dei ban keren ai yang ni ga mak ale ka jonga ale itu ban ngale itu Islam ye bar dan mo madu sudah marjakat perang ngai den mai dan apa parti PDP te kata ka jing sengojan ke isu tang prabriu alai ka parti ru bejo andre hadin jing sa di awan no kumu presiden alami no nak parti PDP ini sa lengo te mentapat kawai ke bang aku manong lada jai habai de ba kakot kakia jong ba arden sarkar ka de ban sim ke jing FD ladaka adu kat kidi kisni ba kampat sim ya kan kamat ban ba kami jing keren te lada long kumno ke bomot ni di pai ba nong kersan ngam nom khen UDP ngam khen gini ki parti wala ngade nong kersan jong UDP ru nak loi ban mi ban ngan aware pai ba bangen ki pai ba pro kawai kari kasi janjia ban pen ki wen kan sarkar pada nakau te ke tu jong ya sarkar de mar ba ka jong UDP ke don lang hang tu tengah kuah begini kim keren ai bala daki kim keren di tang tahi ke we kamat ma nga ngan hapmi isu pai ba bala de pai ba soyong bah ahmad mangan yawer ya baro bakin wan bagi deki pai ba kasih ba jantia angan iki sundan bagi dia wat ni adep don rupa jong BPP ni dan sangut di pai ba nong kerjan jong BPP kin wan ne ko sekretariat bagi deki pai ba do pai ba sundan itu kita sampai yang ro jadi gitu kita decision ban sa jing ma no bi ba ada no ngilong si bahaye ng mangi di sikur si jaj pasay mo ba kurba gidi geju hi gejadi nang chu di te kur mi ong te ngil ai dan tai jing sojan hadin bi ba ada ni wan sai yang nana jungi anuan ai kuble yang abang lala ban kulim UNPP na po soyong tingi syandur sa jing ma ke dalami kunto benong mangang laju jing pim dai kamar pangalong ye ba adan ro madang-adang ngarung kono parti daglenti ke badai nomor pai ba soyong ko mga kedi menta sipawa lispawatam idor ke jingsane yang bangan penpek dem yang ka jinglong jingman habide soyong wan agila ada tip ngiyo UMLA leng latri sitom iki pai ba ban pen ko ban penjob yo ba bu soyong tadi kata nga hadu kan syahi ba manom la ban rasimet namara ba katul ngila tri sitom ko soyong yo lese na UDP kandon ka ka ba kawan ong ba ula lek kumte ngino merat chu pai ba kanai mangau no sekelai pai ba soyong ban yo ke jiman toy abi de kiskin kata mo ang kren na bacai kadangan nan lek ke BPP ngan ha ban rai lang pai ba la de ban lek nginom ting ini no bala de ban nginom lek do ngina rai lang do pai ba namar nang ba ka jing lek ke jonga kan long bi kita ki pai ba ke bedon jing sane yang aru tin de da ju kelenti bang ngi rai lang